Hann hingað kominn Michele Rebora, stjórnmálafræðingur, lærður í Genova fyrir margt löngu. Já. Búin að búa lengi á Íslandi og tala fína íslensku. Herðu, hægrið bara malar kosningarnar. Og þá eðlilegt að spyrja bara, hvernig stendur á því? Já, það góð spurning. Það óneitanlega bara glæsi sigur sem með og meiri hluti bæði í fulltrúadeildinni og öldungadeildinni? Já, kosningakerfi þannig núna, kosningalögin, þannig að þó að ná ekki reynum meiri hluta í atkvæðum tali, það samt yfirgnæfandi meiri hluti í báðum deildum, þannig að þau eiga nokkuð örugan meiri hluta baka sér. Þau geta bara breytt Ítalíu eins og þau vilja? Já, síðan þeir sammála innbyrðis, náttúrulega, sem á eftir að koma í ljós. En það sem kannski ágætt að hafa í huga í þessum kosningum að lægsta kjörsókn sem hefur sést frá tími lýðveldisins og það Ítalíu þá búin að missa trú á stjórnmálunum? Já, svona hátt í 4 af hverju 10 kýsa ekki. Þannig að, og sumstaðar bara annar hver maður kýsa ekki. Þannig að það ákveðin skilaboð fólkin í því og náttúrulega svona þessi skeytingarleysi gagnvart stjórnmálum sem hefur farið vaxandi síðan 90 eitthvað og ávinnist og sérstaklega í allavega skoðanakönnum á fyrir kosningar það var svona skýra fylgni á milli menntunastigs og kjörsókn, áætlaðan kjörsókn. Og líka tekjum líklega? Jú, og atvinnuleysi, þar sem atvinnuleysi mest. Atvinnulaus, fátækur, þá þetta ekki þitt ríki, þannig að það hefur svikið þig hingað til akkurat í að kjósa. Akkurat, það annars það, og síðan kannski sem pínu nýbreytni í þessum kosningum svona ákveðið hluti af kjósendum vinstri flokka, eða vinstri sinnaði kjósendur sem kýsa ekki. Sem ágæður að refsa vinstri væng með því að mæta ekki á kjörstað og það má alveg gefa sér að einhver af þessum 40% sem mætir ekki sé þar. Það sé frekar vinstri fólk sem mætir ekki? Allavega hluti á því. Og það því að valkostirnir bara ekki nógu góðir? Þeir ekki trú á 5-stjörnuhreyfingunni sem hefur nú verið skilgreind sem vinstri populísk hreyfing og svo lýðræðisflokkurinn eða Republika þarna? Jú, PD, Partido Democrático sem hefur verið svona miðvinstri en og sáflokkur tapar rapalega núna svo að það fer undir 20% sem hefur verið svona sem mjög lítið fyrir svona og fyrir í rauninni kosningabandalag og saman nokkur svona flokkar, nokkri flokkar á vinstri ásnum og samt ná bara rétt 25% sem og hvað orðum gamla kommunistaflokkinn og vinstrið á Ítalíu? Ég sá það nú reyndar misjafnt hvernig hvað í boði á hverju stað en svona í yfirliti fyrir landi þá voru 2 flokkar sem voru með hamar og ljáin en þeir náðu samtals 0,2%. En kommunistaflokkurinn var sterkur á Ítalíu 1970, 80 og bara framöldir? Og fekk samt aldrei að fara í ríkisstjórn. Þannig að það náttúrulega partur af því sem kannski ágætt að hafa í huga þegar að tala ítölsku stjórnmál. Vinstri flokkar mátti ekki fara, kommunistaflokkurinn sérstaklega, mátti ekki vera ríkisstjórn. Þó að varu tímabilið með hátt í 30%. Hver bannaði það? Ákveðið svona það sem gallað í stjórnmálafræði gallað svona útilokana samsæri svona hugtak fyrir þetta og það ákveðin Ítalía var náttúrulega vesturmein í Evrópu þannig að þó að mætti vera með stóra kommunistaflokki þá mætti samt ekki vera þannig að kommunista væri í stjórn þannig að það var sósíalistaflokkurinn var mjög oft í ríkisstjórn en svo lengi til vinstri mátti fara. Þannig að þeir eru að tala vinstra megin. Hvað með 5-stjörnuhreyfinguna? Nú tapa þeim miklu. Já, en þó halda... Það tapa helmingnum af fylginu. Já, náttúrulega, en þetta samt að miða við, þá halda nokkuð veginn velli með 15%. Þeim var spáð bara nánast að hverfa og
Conte sem leiði núna þessum flokki eða sem ekki skilgreindur sem flokkir heldur sem hreyfing en samt nær að halda uppi í 15% sem nokkuð veginn þó að sé ekki náttúrulega ekki að leiða í ríkisstjórn nokkuð augljóslega, það samt dugar ekki til dæmis þó að væri saman vinstri vængurinn og þeir, menn samt ekki duga. Og hann var ágætlega ánægður bara með þetta, hann er ekki að segja af sér? Conte, nei, það má vera ánægður, miðað við stöðuna, en Letta sem leiðir PD, hann sagði af sér strax og það strax svona dæmigert vinstri flokka dæmi, byrja strax að reyfast hver verður næst, en án þess endilega að ráðast að rótvandans sem veit hver þetta að bjóða. Já, þetta voru tapararnir, en ef ég er með mynd hérna af hægrinu, þar eru þau saman á mynd, þannig Salvini, þau nú öll á bak við fánan, Berlusconi og Meloni. Salvini, hann tapar. Hann grútapar. Já, hvað merkir það? Missir næstum helminga fylgi. Já, á hverju? Það áhugaverð spurning og náttúrulega nokkuð klára partur af fylgi hans fer til Fratelli d'Italia, það mætti má nú rekna með því. Hann búinn að vera fyrirferða mikið en svolítið svona miðað við það sem hann hefur séð svona í blöðum og svoleiðis, hefur verið svolítið svona óáreiðanlegur, svona hoppa einhver þangað og Er það vegna þess að hann studdi stjórnina en ekki bræður Ítalíu? Já, kannski. Það erfitt að vera að styðja stjórn og þú varst að berða ábyrgð á því sem hún gerir en þú ræður kannski ekki um það? Já, hann var náttúrulega innanríkisráðherra fyrir ekki svo löngu. Það nú kannski ekki eins mikið hægt að segja ég breytingar. Það náttúrulega Fratelli d'Italia sem var þá með 4% fylgi. Það var í rauninni, við maður rétt eini flokkurinn sem var í stjórnarandstöðu gagnvart Draghi til dæmis, sem núna að ljúka. Þannig að þeir koma sannarlega sterkir inn sem 26%, það er náttúrulega rosalegt. Gífurlega mikið og alveg gríðarlega. Úr 4% í 26%. Og hvað er þetta? Þessi sveiflaði yfir til þessa flokk sem á bara reyna rætur í fasisma. Já, það var svolítið umræða í fyrirkosninga varandi til dæmis merkið þeirra, þessi logi sem sést í merkið þeirra, svona í fánalítum Ítalíu. Það sem kemur frá forveri þeirra, Alleanza Nazionale, sem kemur á undan því frá Movimento Sociale og kollakolli og hefur beint tilkall til fasisma og það mjög stutt síðan í rauninni Ítalía var náttúrulega fasista ríki og kannski að sumu leyti ekki orðin eina stórkostleg breytingu þaðan og það svona heilu hér náttúrulega nú kannski á þess að fara mjög djúpt í sögu Ítalíu en Ítalía náttúrulega í stríðinu með fasismi byrjaði 1922 og síðan í 20 ár Ítalía fasistríki en fer svo slagt yfir Hitler eins og við þekkjum og fer í stríði en 43 þá var það umbyltingar eða breytingar þannig að Ítalía klofnar í rauninni og Suður Ítalía frelsuð nokkuð tiltölulega snemma en eftir það og þá allt í einu engin fasisti eftir allar út allt viljum og götu svarta skyrtur sem voru enginn í þeirra en svo heldur áfram í norðurinu undir stjórnu Þjóðverja og svolítið breyttur fasismið ekki þá er svona breyting á því að það ekki það svo þessi armur sem bræður Ítalíu af má rekja frekar til fasistarhreyfingar þannig í norðurinu. Jú, þessi svona seinni tíma
þeirra tíma, það að segja svona hardari en af hverju hérna er það þannig að 26% af Ítölum horfa til fasetatímans sem góðstíma? Góð spurning, það maður skildi ætla það miðað við niðurstöður. Kannski svona, það kannski aðeins einföldun, en samt sem áður náttúrulega þekkt á Ítalíu að segja svona að það var betra þegar það var verra og þá vísun beint í tíma fasisma og svona ákveðin svona sögusagnir eða svona mýtur það að hafi verið til dæmis að lestar hafi gengið á réttum tíma þá og einhverju svona. Ekki sama kaos í dag. Nei, og þannig að það náttúrulega þessi, og við sjáum nokkuð veginn víðar í Evrópu, þessi svona þegar tími kreppu og óreiðanleika og svona ólgu og svona COVID faraldur og upplausn, félagslega upplausn. Já, og þá það náttúrulega ákveðin tilhneiging til að hverfa til hægri, svona leita einhverju svona einföldum skilaboðum, stöðuleika svona, og þessi svona sko önnur hlið fasisma náttúrulega þessi þjóðarsósíalismi, svona ákveði umhyggja fyrir mína, fyrir ríkisborgara og það náttúrulega höfða til Ítala núna, náttúrulega Ítali hefur verið náttúrulega eins og við veitum svona tegist til Norður-Afríku, það styttara yfir til Líbíu eða Túnis og Líbíu heldur en til Stuttgart frá Suður-Ítalíu, þannig að það flæðir að straumur innflytjenda, það sem kallað ólulegir innflytjendur eða flóttamenn eða hvernig sem við viljum kalla og það stort mál í ítölskum stjórnmálum. Já, og náttúrulega Íslendinga eiga mjög erfitt með að ímynda sér svona, sko, en það við að tala 100.000, það náttúrulega bara gífurlegt mál, sama hvar menn standi í pólitíkinni, það var náttúrulega ekki hægt að segja öðruvísi en að þetta risastórt mál og fyrir samfélag sem á erfitt fyrir, náttúrulega Ítalía búin að vera nokkuð veginn ef ekki beint í kreppu þá svona jaðra við, allavega mörg svæði á Ítalíu, svona með 40% atvinnuleysi með yngra en 30 ára, þannig að þá svona frjójarvegu fyrir að benda á hina. Það sé þeim að kenna. Já, allavega leita einhverju svona skýringar. En hversu langt sérðu fyrir þér að ríkisstjórn leita Meloni með Salvini og Berlusconi í Naples? Hversu langt til hægri? Þetta lengra til hægri heldur en við bara séð í Vestur-Evrópu síðan bara í stríðinu? Allavega lengra til hægri en við séð á Ítalíu. Og hvað þýðir það? Hvað gerir þessi ríkisstjórn? Ja, ég ekki að byrja það. Nei, það geta þess til. Yfirleitt erfitt að spá framtíðinni. En sko það sem ég myndi halda að væri sennilega einhverju hardari stefnu gagnvart innflytjendum og það þýðir til dæmis það sem hefur verið kallað svona hafnarlokun eða svona hardari landarmæra gæslu sem þýðir þá Miðjarðahafi það ég myndi búast við því nokkuð fljótt. Bátum bara ekki hleypt inn í höfnina þó svo að séu fullir af flóttafólki. Já, bátum bara ítt í burtu. Tilbaka og þá gjarna í samstarfi með einhverju líbísku stjórnvöld til dæmis eða aðalega líbískum. Það ég myndi búast við svona nokkuð fljótt og eins einhverju svona hugsanlega einhverju lagfæringum af skattkerfi en hvernig þá? Hversu mikið með góð spurning. Lækka skatta á hina ríku eða? Já. En það lítur eiginlega að vera myndi ég halda miðað við. Það gerir hægri vanalega. Já, samt mitt ég var að ræða bara við foreldra mína nú í síðustu daga, sko, var mitt að velta fyrir mig að hverri hinni ríku, hverri myndi þeir kjósa, það er kannski ekki alveg eins augljóst að þessi hægri sé svona
það ekki alveg þessi hefðbundna hægri sem við sjáum Berlusconi þarna inni já, Berlusconi ríkikallinn já, og náttúrulega hann gleymdi að nefna á það, hann vinnur hann heldur sínu já, gott betur og í rauninni hann ógn núna við Salvini þeir eru eiginlega jafnstórir já, og það og hann náttúrulega við skulum hafa í huga Berlusconi 86 ára og sá forsetaráðherra sem sittir lengst bæði samtals á Ítalíu, tæpi 9 ár samtals í 4 ríkisstjórnum og lengst í rauninni langlífasta ríkisstjórn sem Ítalíu hefur séð það var önnur ríkisstjórn Berlusconi 2001-2005 sem merkilegt. Ítalía hefur haft hátt í 70 ríkisstjórni á 75 árum og 30 forsetaráðherra Meloni sennilega verður 31. og fyrsta kona sem líka svolítið merkilegt og annað sem merkilegt að Meloni þykir ung á ítölskum mælikvarða hún reyndar árið eldri en ég 45 ára mér finnst ekki sérstæðlega ungur á Íslandi það ungur sem forsætisráðherra en já allavega í samanburði við Berlusconi það þykir mjög ung ég man ekki hvað finnska forsætisráðherra var hún nú ekki orðið fertug hún bara 33-34 ára og þegar var kosið það var ekki einu sinni það en þetta þykir ung og sem líka nýbreytni og þannig að það margt mjög áhugavert í því en aftur á Berlusconi okkar gamalkunnugan það óneitanlega tilkall sennilega til þeirra svona efnahagslegu sterkara og hann mun sennilega hans flokkur tala fyrir einhvers konar skattaívilnanir eða skattalækkanir fyrir hina ríku myndi að halda en til dæmis hefur svo verið eina af þessum svona kosningalofvörnum, efndu kosningalofvörnum fimmstjórnarhreyfinga hefur verið einhvers konar ríkisborgaralaun eða borgaralaun og þeir hafa talað fyrir að taka það af sem svona áhugavert miðað við þar að segja Fratelli d'Italia sem nokkuð áhugavert miðað við það að sé með svona nationalsocialismi sem að vanalega reynir að efla félagslega kerfið já og sérstaklega fyrir sína borgara þannig að þetta já eftir en annað sem verður áhugavert að sjá sambandi við Evrópusambandið. Já, það ég ætlaði með að spyrja því að Ítalía náttúrulega 3. stærsta ríki í Evrópusambandinu. Já, og eina af stofnendum. Meloni hefur eiginlega talað hún og Orbán og lög og réttur í Pólandi tala svolítið svo republikanir í Bandaríkjunum vilja draga úr vægi Washington og Brussel, auka vægi ríkisstjórnanna. Já. Þannig að þannig komin bara sterkur ás inn í Evrópusambandið sem bara mun gera kröfur breytingar á Evrópusambandinu, eða ekki? Já, það mætti búast við því. Að því, það sko það að tiltölulega nýkomnir eins og Pólland og Ungverjaland og svona tali svona fyrir því hefur svona áhrif af vissu marki. En ef sannarlega einn af svona stórum og gömlum aðilum fer þangað. Það náttúrulega gæti orðið breytingar. Á eftir síðan náttúrulega máli mjög flóki og Ítalía á kafi í Evrópusambandi. Það fer ekki út. Nei, það gæti lagt til tillögur aukin völd ríkjanna á kostnað miðstýringarinnar frá Brussel. Ekki? Já, það sko þessi svona, það væri efni annan þátt en þessi mýta þessi miðstýring af Brussel bara mýta stóru leyti sko vægi þjóðríkja gífurleg innan Evrópusambandsins og bæði stóra og smáa náttúrulega einn af ráðherraráði æðsta valdi sem þá einn maður frá hverju ríki sem gerðan forsetaráðherra og þannig og þar náttúrulega bara vító frá hverjum og einum sparlega farið með það en samt þannig að
Þannig að miðstýring jú, kannski í tæknilegum málum, þá náttúrulega framkvæmdastjórnin sterkari. Hvað á hvaða ríki má skulda mikið og hver hallinn má vera? Já, svona hlutir. Fimmstjörnurhreyfingin var að berjast gegn þessu á sín tíma? Já, en þurfti svo bekina. Þannig að það náttúrulega, Evrópa líka svona mjög mikilvægur, náttúrulega bara mikilvægasti viðskiptaaðili Ítalíu. En líka mjög mikið af beinum greiðslum sem koma frá Evrópusambandi til Ítalíu og ekki síst til verra statta svæða á Ítalíu. Þannig að það verður, en jú, vissulega að minnstakosti í orðræðu myndi ég að minnstakosti sem samningsstöðu munu sennilega sjá svona harðari stefnu. Eins og hefði mann segja að það sem að gerðist á Ítalíu gerðist seinna í næstu löndum, í Frakklandi og Spáni og okkur verra. Þannig að við ætlum að fylgjast gaumgæfilega með breytingunum í stjórnmálunum þar. Hefurðu trú á því að þessi hægri bylgja og það sem eru flokkar sem bara rætur í fasisma eru orðnir stærstu flokkarnir og leiðandi ríkisstjórn. Hefurðu trú á því að þetta færist yfir til Frakklands og Spánar? Já, Frakklandi náttúrulega hægra megin, öðruvísi hægri sannarlega, en við sáum náttúrulega Le Pen fagna sínu hæð í þessum, en ég á ekki von á því. Það Ítalía sé sérstök. Já, ég myndi alltaf það og kannski að öllu þessu sögðu þá myndi samt að fara varlega í að treysta að lesa og mikið úr niðurstöðu einnakostingar. Ítalía, eins og ég sagði áðan, það mjög fljóta skiptast á skínu og skúri með ítölskum stjórnmálum. Þannig að þeir sem að þómætt og kjörstað eru mjög viljur til þess að refsa stjórnvöldum. Já, það er mjög einfalt. Næst verður Meloni fær að kenna á vantrausti ítalskra kjósenda á stjórnmálunum. Þú verður náttúrulega mjög einfald að vinna kostinga fyrsta skipti. Það annað að vinna að fara úr 4-26 án þess að draga neitt úr þessu sigri. Kannski kennir Berlusconi en eitthvað? Já, en að halda 26% eða meira, það annað mál. Herðu, Michele, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hérna að tala um ítölsk stjórnmál. Mín var ánægja. Já. Og við ætlum að tala meira um ítölsk stjórnmál á morgun, þá ætlum við aðeins að skoða svona vinstrið, en við segjum nú ekki meira um það í bili. Ég held að næst sé komið af Soffíu Sigurðardóttur sem ætlar að ræða við mig um Geirfinnsmálið.